Tus poj niam xyob txhiaj, tus poj niam mas nws yuav tsis khuv xim nws lub neej, nws yuav tsis khuv xim nws tej me nyuam. Txawm hais tias nws twb muaj txiv muaj txij muaj nkawm twb hlub nws kawg nkaus lawm los nws yeej tseem saib lwm tus zoo tshaj. Tus poj niam uas xav li no mas lawv saib tus txij nkawm muaj nqes tsis npaum li nyiaj txiag, thiab lawv saib tus txiv txoj kev hlub muaj nqes tsis npaum li lawv txoj kev lom zem ua si nrog lwm tus. Tus poj niam siab tsis ncaj mas nws yuav tsis txuag nws lub koob moo, nws yuav xav tsis txog niam thiab txiv yug yus lub ntsej muag. Nws yeej tsis paub hais tias tsis yog muaj yus xwb, tab sis muaj yus niam yus txiv, yus neej yus tsav thiab. Yus zoo ua los luag tsis zoo ntsia. Tus poj niam lim hiam mas nws yuav ua tub sab tham xov tooj, tiam sis tus poj niam uas nws muaj lub siab tsis ncaj zoo li no mas nws lub neej yuav rov qab rov quav, tsis tau txais leej twg ib txoj kev hlub tseeb tiag. Tus poj niam xyob txhiaj uas zoo li no mas txoj kev ua zoo nws tsis yog ua rau koj ib leeg xwb, tab sis nws yuav ua rau coob leej ntau tus, thiab nws yuav tsis paub txaj muag rau leej twg. Tus poj niam uas zoo li no txawm nws lub neej yuav mus tsis nto ntsis los nws yeej tsis khuv xim nws cev nqaij daim tawv. Tus poj niam xyob txhiaj uas zoo li no mas nws yuav paub tsis txog txoj kev txij nkawm, txoj kev sib hlub. Txawm hais tias lub neej tom ntej twb yuav raug luag tsim los nws tseem zoo siab hais tias hnub no nws tau dim. Tus poj niam xyob txhiaj mas nws txaus siab ua kom luag lwm leej lwm tus lub neej puas ib yam nkaus li nws lub thiab. Nws yeej xav tsis txog thiab tsis paub hais tias luag tej txiv luag mob siab npaum li cas. Tej zaum nws xav hais tias ntshe luag mob siab ib yam li nws mob xwb, tiam sis luag tus poj niam uas luag siab ncaj, poj niam zoo tiag tiag mas luag txoj kev hlub luag tsis muab coj mus ua si li ntawd. Luag tus txiv luag yuav tso tsis tau rau koj tham yooj yim li ntawd. Tus poj niam siab zoo li no ces thaum pib los pib tsis tau zoo, thaum xaus los yuav xaus rau qhov phem xwb. Thaum kawg lawm ces sij hawm los tsis tshuav, dag zog los tsis muaj lawm, ces lam khaws tej khaub tej nplooj los ua tsev yam li lub zes nquab uas dog dig xwb. Es thov txim rau ib tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus thiab uas kuv tau los hais zaj lus no, tab sis tsuas raug rau tus uas zoo li ntawd xwb. Sib ntsib dua.